Minyak salmon sangat bermanfaat untuk kucing kalian karena mengandung asam lemak seperti omega 3, EPA, dan DHA. Salmon oil dari Purito. Minyak ikan salmon yang dapat meningkatkan kesehatan kulit dan bulu, mengurangi kerontokan, serta mendukung kesehatan jantung dan sendi. Salmon oil ini mengandung lebih dari 30% omega 3 yang dapat membantu meningkatkan imunitas kucing kalian. Cukup berikan 1 pump setiap hari pada kucing atau anjing kesayangan kalian. Salmon oil dari Purito. Kucing sehat, bebas dari rontok. Cekot sekarang mumpung harganya lagi promo ya.